Ghi kaulâ bi' sampèyan kadhâng ajâgâ dâ' makhluk, pas lo ajâgâ dâ' ka Allah. Ghi, karna kaulâ bi' sampèyan kodhu hormat kalèbun, kodhu aleman dâ' kalèbun, kodhu aleman dâ' bupati, kodhu aleman dâ' pejabat, kodhu aleman dâ' kanca sè soghi, dâ' bos, macem-macem. Nèka mon kaulâ bi' sampèyan terro mewah malolo. Nèka sè èkatako' sareng Imam Ghazali. Mon sampèyan mampu mewah, tanpa nga' nèka, ma'na apa? Halal. Bânnè haram. Kèng mon arisiko nga' nèka, nèka baru dhâddhi bahaya lembab aghâma. Kèng sampèyan lo andi' kalakowan, bân lo andi' mata pencarian sè bisa mendukung dâ' kemewahan sampèyan sè halal, sè halal nèka, sampèyan berisiko mangkèn napa? Napa? Tekor mangkèn, tekor aghâma. Tekor aghâmana Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, sapa orèng sè nondhu' dâ' orèng soghi, bânnè kèng polana emma'na, bânnè kèng polana pamana, bânnè kèng polana kamoljâ'ân, bânnè polana majhâdhing, bânnè polana saseppowan, tapè nondhu' kèng karna kasoghina, dhahaba tsulutsa dinihi. Dua pertellon aghâmana la èlang. Dhâddhi resiko sèstona. Kan asalaman ka rèng soghi, ngendhâ' kèng hormat ka soghi, kèng terro ka pèssèna bân samacem, dua pertellon aghâmana èpaèlang bi' Pangèran. Sè asal andi' aghâma 100 karè sekitar 600 atau 500. Nèka sè maksod, sampè' saparo. Ghi karè 300. Nèka sè maksod. Samacem. Nèka sè maksod. Apa ya? بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: والتحقيق فيه أن التزين بالمباح ليس بحرام. Dhinèng at-tahqiq, kaongghuwân fi ilm tersebut. Oke. Dhâddhi nèng ka'dinto Imam Ghazali nyarèta'aghi tentang bab wara'. Bânnè bab ollè, la. Omong bab ollè kaulâ bi' sampèyan kon la pèssè dhibi' halal, bân lo' dhâddhi gangguan ibadah, makè bângonan 10 tingkat, lo. È, ulama bânnya' adhâbuwâghi bângonan ka'dinto soro jhâ' ka attas. Dhâbuwâghi 10-as. Sampèyan bisa bângon ka attas, 10 tingkat, napa lebbi bhâghus? 10 kamar ka èrèng, lebbi bhâghus 10 kamar ka èrèng. Tingkat bângonan nèka mon jhân ka attas bi' ulama èdhâbuwâghi malaèkat sè ajhelling, èngghi, sampè' akamma kakè na' poto Adam abângon ka attas. Jhân tèngghi malaèkat èco-koco. Sampè' tèngghi bârâmpa kakè abângon tingkat. Dhâddhi mungkin ulama mungkin lakar bisa aghâbây roma tingkat angon lebbi luas. La osa tingkat sampè' tello' empa', coma tingkat dua, lawan apa, coma lebbi bhâghus pakè èrèng mon lo' lebar. Oke. Baitan, oke. Baitan wasi'an sè luas. Nah, nèka ollè. Tapè karna ka'dinto abhânta bab wara', èngghi bab katèng-atèyan, nèka. Dhinèng kenyataan fi ilm tersebut, panèka songghuna adhân-dhândhân kalabân bhârâng mubah, laisa biharam. Tadâ' adhân-dhândhân kalabân bhârâng mubah panèka haram. Pèssèna dhibi', rejekkè halal, èghâbây roma sè ghântheng, ghâbây mobil sè ghântheng, ghâbây kalambhi sè ghântheng, lo' haram, enten. Nèka mubah. Walakinal khawdu fihi yujibul unsa bihi. Tapè dhinèng alebbhu maso' fi ilm tazayyun, adhân-dhândhân, panèka awâjibhâghi dâ' kasenneng bi' kalabân adhân-dhândhân. Tapè mon bân arè, mewah, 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 akhirnya lebur. Ngatè muncul, muncul lebur. Nèka sè èkatako'. Hatta yashaqqa tarkuhu. Sampè' masakkat ponapa adhingghâl bhârâng. Bân ulama sampè' kadhâ'ârân. Mon sampè' 40 arè kan dâging molo, èkaghâli atèna ulama. Bânnè masalah haram, bânnè. Mon dâging dhibi', pèssè halal, halal. La ollè koca' haram. Tapè mon dâging, ko' sapè, ko' ngombe, ko' mewah molo bhender. Bi' ulama èdhâbuwâghi, mon sampè' 40 arè nga' ka'dinto, lo' toman nyajhâl gherrâng, lo' toman nyajhâl cabbhi, 40 arè mewah molo, èngghi yurisu qaswatal qalb. Èkaghâli atèna. Napa ghâli atè? Bisa jadi lo' sadar. Sè èkoca' ghâli atè ka'dinto mesti bâdâ sebab ibadah sè èkasengka. Asal kenceng dâ' ibadah 10, mesti karè 9, karè 8, mesti bâdâ nyorot. Nèka sè maksod. Dhâddhi ka'dinto sè parlo èpabeccè' sareng Imam Ghazali. Wastidamatuz zinati la tumkinu illa bi mubasharati asbabin fil ghalib yalzamu min mura'atiha irtikabul ma'asi minal mudahana wa mura'atil khalqi. Dhinèng malanggheng dhândhânan, èngghi, wah, mewah malolo, la tumkin, panèka ta' mungkin. Kecuali kalabân alako pan-bârâmpan sebab, fil ghalib, è dâlem lumrana, Yalzamu, sè neppa'aghi dâri ajâgâ sabâb ghellâ' irtikabul ma'asi, panapa'-ropak maksiat. Oke. Selalu mewah, kadhâng terpaksa, to sabâkto kaulâ bi' sampèyan, èngghi mon teppa' andi' pèssè, mon andi' pèssè, kadhâng makè hat-husat pas. Sè terro mewah malolo bân arè. Èngghi mon teppa' andi' pèssè, mèlè dhing-dhing, mèlè nèka. Mon teppa' lagi, pas ternyata sèttong arè korang pèssèna, makè hat syubhat, lo' patè jelas halal, kala. Nèka sè èkatako' sareng Imam Ghazali. Èngghi minal mudahana dâri molas, wa mura'atin, èngghi molas ghus mabhâghus luar, nèka sè èkoca' mudahana. Duhnun ma'na mènnya'. Èngghi. Orèng mènnya' kan malè, èngghi, malè ghântheng, malè, èngghi, abeddhâ' mudahana. Èngghi mènnya' malè ghântheng luar, padahal neng aslina polè celleng. Kemudahan, berarti molas. Èngghi ghus mabhâghus, kèng malè ollè pèssè karena untuk mempertahankan mewah bân arè. Nèka sè èkatako' sareng Imam Ghazali. Wa mura'atil khalqi, bân ajâgâ makhluk. Wa mura'atihim, bân patang riya' dâ' makhluk. Èngghi kaulâ bi' sampèyan kadhâng ajâgâ dâ' makhluk, bâsa lo' ajâgâ dâ' ka Allah. Oke, karena kaulâ bi' sampèyan kodhu ngormat kalèbun, kodhu aleman dâ' kalèbun, kodhu aleman dâ' bupati, kodhu aleman dâ' pejabat, kodhu aleman dâ' kanca sè soghi, dâ' bos, bân semacam. Nèka mon kaulâ bi' sampèyan terro mewah malolo. Nèka sè èkatako' sareng Imam Ghazali. Mon sampèyan mampu mewah tanpa nga' nèka, lo' anapa? Halal. Bânnè haram. Kèng mon arisiko nga' nèka, nèka baru dhâddhi bahaya dâlem bab aghâma. Kèng sampèyan lo' andi' kalakowan bân lo' andi' mata pencarian sè bisa mendukung dâ' kemewahan sampèyan sè halal, sè halal nèka, sampèyan berisiko mangkèn napa? Napa? Tekkor mangkèn, tekkor aghâma. Tekkor aghâma Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, sapa orèng sè nondhu' dâ' orèng soghi, bânnè kèng polana emma'na, bânnè kèng polana pamana, bânnè kèng polana kamoljâ'ân, bânnè polana majhâdhing, bânnè polana saseppowan, tapè nondhu' kèng karna kasoghina, dhahaba tsulutsa dini. Dua pertelloan aghâmana la èlang. Dhâddhi resiko sèttong. Kan asalaman ka orèng soghi, ngendhâ' kèng ngormat kasoghiyân, kèng terro ka pèssèna bân samacem, dua pertelloan aghâmana èpaèlang bi' Pangèran. Sè asal andi' aghâma 100 karè sekitar 600 atau 500. Nèka sè maksod, lo' sampè' saparo. Ghi karè 300. Nèka sè maksod. Oke. Wa mura'atin bân riya', oke, dâ' ka makhluk. Wa umurin ukhra bân pan-bârâmpan parkara sè laèn, hiya mahzuratun, dhinèng parkara panèka èlarang. Kadhâng dhunnyana halal, tapè untuk nabâng dhunnya halal ka'dinto terpaksa lèbât bhârâng haram. Engko' tao èberri' bi' bos, bos rowa alako dhâr-bhendhâr. Rejekkèna halal, perusahaan halal, dhiyân orèng soghi tang bos, kèng engko' harus ngormat ka bos, aleman dâ' ka bos. Oke, bhârâng la sala dhiddhi' koca' bhendhâr. Untuk ngormat. Nèka sè maksod. Wal hazmu ijtinabu dzalika, dhinèng pèkkèran sè bhâghus panèka ajhâuwin ka tersebut. Li'anna man khada fid dunya la yaslamu minha albattah. An sabut orèng sè nyellem è lem bab dhunnya, è lem dhunnya, la yaslamu minha albattah, maka ta' bhâkal salamet minha dâri dhunnya albattah sama sekali. Mesti bâdâ sè tercorok. Mon terlalu è dâlem nyarè dhunnya bân samacem, mesti bâdâ sè tercorok. Tekka ibadah sè korang, tekka khosok sè korang, tekka bânnè maksiat. Akhlak sè ghumbing. Walau kanatis salamatu mabdzulatan ma'al khawdi fiha, lakana sallallahu alaihi wasallam la yubalighu fi tarkid dunya hatta nuzi'al qamisul mu'tarraz bil alam. Ngghi. Bân cè' sakènga bâdâ ponapa salamet panèka èbâghi asarta maso' è lem dhunnya. Yèktè bâdâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka ta' mabânget è lem adhingghâl dhunnya. Ngghi. Cè' sakèng lakar mon pas ternyata orèng nyarè dhunnya èjamin salamet, Kanjeng Nabi cè' non ta' memperingati kalabân peringatan keras. Tapi Kanjeng Nabi selalu memperingatkan keras dâ' kaulâ bi' sampèyan, dhunnya sè halal, bânnè dhunnya sè haram. Nabi adhâbuwâghin, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Ghân lebur, lo' nekko' ngghi. Sampèyan mon nekko' bisa jadi dhâddhi Fir'aun lagi. Kan Imam Ghazali adhâbuwâghin, bânnya' orèng pènter, cerdas, andi' akal, sè nekko' dhunnya ènga' na'-kana' kènè'. Ènga' na'-kana' kènè'. Pas maksiat, pas sombong, pas takabbur, pas. Ènga' na'-kana', berarti lo' bâbâ ka dhunnya. Dhunnya halal sè maksod. Pas ting-nudding ka orèng. Lambâ' sè teppa'na mèskèn, ngormat ka orèng, san la soghi, pas nyaman nudding, nyaman nyentak, nyaman manglo. Nèka sè maksod. Nèka mangkana Kanjeng Nabi lem bab ka'dinto memperingati kalabân keras. Sampè' hatta naza'al qamisal mutarraza bil alam. Sampè' nyabut Kanjeng Nabi dâ' ka kalambhi rasoban sè èsolam kalabân tandhâ. Kanjeng Nabi toman èberri' napa? Èberri' kalambhi. Ahias, ahias ènga' rajâ kèsa. Nabi lo' sokan. Padahal halal. Anapa kèng tako' Èngghi, tako' nganèk. ونزع خاتم الذهب في أثناء الخطبة. Bân nyabut Kanjeng Nabi dâ' ka sello' emmas è dâlem pertengahan khutbah. Kanjeng Nabi, pamana aghâbây sello' emmas, maka bi' Allah èpangro. Èngghi, soro bukka', bukka'. Ternyata emmas nèka halal dâ' ka nè'-binè' ommat Muhammad, bân haram dâ' ka lakè. Ini padâ pas aghâbây bessè. Èngghi, san bessè bi' Pangèran pakon. Èngghi, anu. Dhâddhi mon sè emmas ghellâ' polana bisa nyebbhâ'aghi sombong bân takabbur. Karena mewah ghâllu perhiasan emmas. Èngghi. Mon rèng binè', rèng la dandanan, tapè rèng lakè' tako' nyebbhâ'aghi sombong. Makè bukka' bi' Nabi buwâng. Pas ngala' bessè, bi' Nabi pakon buwâng polè. Anapa? Karena bessè kènto angghuy orèng naraka. Rantai, kalèntong, bân samacem dhâddhi bessè paghi' kabbhi. Èngghi. Ternyata akhèr Kanjeng Nabi pas ngala' pèra', pas èbâghi bi' Pangèran. Sampè' samangkèn kaulâ bisa pansonnat asello'an kalabân pèra'. Sampè' lakè', nèka lakè'. Kor jhâ' jârâjâ ghâllu, jhâ' nya'-bânnya' ghâllu. Èngghi. Cokop sèttong. Palèng pol duwâ'. Palèng pol duwâ', sè kanan tong, sè kacèr tong. Kanjeng Nabi kadhâng ngangghuy sè sèttong. Kanjeng Nabi andi' èngghi sello' sè bâdâ matana, Kanjeng Nabi jhughân andi' sello' sè adâ' matana. Langsung pèra' kabbhi. Bân sè pèra' kabbhi kènto kadhâng ghâbây tok, karena apa, Les? Muhammadur Rasulullah. Muhammad bâbâ, Rasul attas-attasan, Allah sè palèng attas. Èbâca è bâbâ, Muhammadur Rasulullah. Bân Kanjeng Nabi satengnga dhâri mukjizat, stempel Kanjeng Nabi kènto mon èbâca dâ' nèka bhendher, sanè ècappaghi jhughân bhendher. Biasana mon stempel kodhu dhâri kiri kan, mola ghâbây. Mon terro bhendher kodhu bâca dâri kiri. Èngghi, tolèsan dâri kiri. Kanjeng Nabi bhunten, pagghun dâri kanan. Muhammadur Rasulullah. Tapè sanè cètok jhughân pagghun Muhammadur Rasulullah. Lo' tabâlik. Èngghi, nèka sello' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, bân sello' bâdâ jhughân sè andi' permata, èngghi. Bâdâ sè sello' tapè jhughân bâdâ permatana. Èngghi, namong kadhâng mon èangghuy sèttongnga èbuwâng, lo' èangghuy sèttong. Mon èangghuy sè laèn, ya, lo' èangghuy sè laèn. Tè-ghântè. Kan ulama èdhâbuwâghi, èngghi, palèng pol. Sèttong neng kanan, sèttong neng kacèr. Èngghi, ulama èdhâbuwâghi, èngghi, sajân atamba sello', sajân korang akal. Dhâddhi mon terro tao orèng korang akal, tèngghu sello'. Sajân bânnya' sello', bânnè sajân cerdas sajân. Èngghi, mangkana orèng sè bânnya' sello', kenceng co-koco bi' ulama, bânnè orèng, toko ajhâlânan. Orèng bânnya' sello' dhâddhi. Yang Nabi èdhâbuwâghi, èngghi, palèng bhâghus lakar toju' napa nèka? Sè cunthèk. Bisa kacèr, bisa kanan, padâ warid dâri Kanjeng Nabi. Èngghi, lo' kodhu kanan malolo, kanan jhughân kacèr. Èngghi, bân jhu' manès. Nèka jhughân dhâri mazhab Hanafi jhughân ngungghullaghi jhu' manès kènto. Kanan bân kiri. Jhu' tengnga nèka kèng bennang. Jhu' dhuddhing nèka makro. Jhu' empol nèka èkahèlap. Bâdâ sè ngaramaghi jhu' empol. Karena lo' kèra sello'an jhu' empol molo kèng ghilâ. Èngghi, mangkana sajân ka kanto hokomma jân aobâ. Sonnat. Èngghi. Sonnat kuat. Sonnat biyasa, bennang, makro, haram. Èkahèlap nèka, bâdâ sè ngoca'aghi makro, sè ngoca'aghi haram. Èngghi. Nèka sè maksod. Nèka sello'. Kanjeng Nabi dâlem katèngatan adidik para sahabat sampè' sello' emmas. Èngghi. Lakè' malè, èngghi. Nèka sè maksod. مما سيأتي بيانه, èngghi, dhâri bhârâng sè bhâkal dâteng, bhârâng katerrang bhâreng. وقد حكي أن يحيى بن يزيد النوفلي، توفاه الله سبحانه وتعالى. Bân, èngghi, pas jhughâ'aghi kaulâ biyasa pan asello'an. Yâ, orèng asello'an kènto mon lo' èbukka' teppang tèdung, kenceng mèmpèna lo' kaloppaè. Bânnya' orèng kadhâng ollè mèmpè lamat, san jâgâ kaloppaè. Èberri'in kèyaè, èberri'in wali, èberri'in syaikhona, èberri'in wiridan, tapè san jâgâ kaloppaè. Napa bi' ulama èdhâbuwâghi, mon terro lo' kaloppaè, sello' jhâ' bukka' sèttong bhâi. Teppang tèdung. Teppang tèdung. Orèng sè ahli sello' nèka polè jhughân èkawaris lekkas bersè mon matè lagi. Mon èpandi'in lagi lekkas bersè. Oke. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام محمد بن حسن المشاط رحمه الله تعالى. Oke. يقول العبد الضعيف كان الله له. Adhâbu pasèra kabulâ sè apes, moghâ bâdâ pasèra Allah panèka amanfaat dâ' ka kabulâ. Nèka sè maksod abâng dhibi', Syekh Muhammad Hasan Al-Masyad, samangkèn ngomentari sampon bânnya', sampon aparèng èlmo dâ' kaulâ bi' sampèyan tentang terkait kalabân bhâjâng lèma' bâkto dâri Al-Qur'an, dâri hadis. Beliau pas adhâbu, "ولا يرضى المصلي إذا علم ذلك أن يموت على غير الفطرة أو أن يكون كما قال القائل." Èngghi, bân jhâ' rèna pasèra orèng sè abhâjâng, bilâ onèng tasebbhut arep matè orèng attas laènna aghâma Islam. Otabâ abârbâ dâ' orèng panèka dhâddhi sè adhâbu pasèra orèng sè ngoca' sè rèna. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan mon la onèng bahwa orèng sè ènthèng dâ' bhâjâng, bân ènthèng napa polè soro abhâjâng atau mau keluar dâri bâktona. Bahkan sè abhâjâng teppa' bâkto kèng ènthèng dâ' kabhâjâng, sampè' nyocco' padâ bi' ajâm, èkala' è-nayyèn, èkala' è-atayya, lo' ngongghuwaghi dâlem ngaddhep bân acabis bân mator dâ' ka Allah, anèka bisa jadi matè dâlem laènna aghâma Islam. Lo' matè dâlem husnul khatimah. Maka kaulâ bi' sampèyan san-mèsan dhâddhi rèng abhâjâng, tapi bhender. Terpatot, naudzubillah, matè kafir orèng sè lo' abhâjâng. Ledda'-sedda', tapi kaulâ bi' sampèyan sè abhâjâng, bâgi matè kafir. Nèka mangkana beccè' sakalè, to. Èngghi. San-mèsan ètangghâ' bi' Pangèran. Bânnya' orèng la ètangghâ' sajâdâ. Bânnè kajagoan orèng sè lo' abhâjâng. Èngghi. Apes, palèng apes mon terro onèng orèng, èngghi. Abâ' terro dhâddhi rèng abhâjâng, tapè bi' Allah lo' èpaghâmpang. Berarti kèng lo' ètangghâ' sajâdâ. Nèka sè maksod. Bân jhâ' sampè' bâdâ padâ bi', èngghi, sè èran nèka, "وكم من مصل ما له من صلاته سوى رؤية المحراب والخفض والرفع. تراه على سطح الحصيرة قائما وهمته في السوق وفي الأخذ والدفع." Èngghi. "وكم من مصل," bân bânnya' orèng sè abhâjâng, "ما له من صلاته," tadâ' lahu èkaandi' orèng dâri bhâjâng orèng, "سوى رؤية المحراب," salaèn ngatèla' mihrab. Èngghi. "والخفض," bân mandhâp, "والرفع," èngghi, "والرفع," bân ngangka'. Adâ' polè. Abhâjâng, mon abhâjâng dâpa' ka masjid. Napa? Kèng ajhelling pang-pang masjid. Bân abâ' jâgâ robbhu, aghuli. Tanpa enga' dâ' Allah sama sekali. Nèka sè maksod. "تراه على سطح الحصيرة قائما." Nèngalè sampèyan dâ' orèng sè abhâjâng attas, èngghi, attas sathi, attas papaghâ sajâdâ, hasirah nèka lama', attas papaghâ, attas loros, attas lowassa lama', قائما, dâ' ka manjheng. Manjheng è attas sajâdâ, è attas lama' bhâjâng. Tapè "وهمته في السوق في الأخذ والدفع." Dhinèng himmana, semangat orèng, في السوق panèka è dâlem pasar. Bâdâ è toko, bâdâ è pasar, في الأخذ dâlem ngala', والدفع bân maghi. Ternyata himmana kèng coma maghi, mèkkèr dâ' ka dhâghângan, mèkkèr dâ' ka transaksi jual beli bân semacam. Nèka sè maksod. Èngghi, mangkana dhâbuna Imam Ghazali neng Ihya, orèng sè abhâjâng dâri awal sampè' akhèr, lo' enga' sakalè dâ' ka Allah, maka ènto' lebbi pantes èkoca' abhâjâng ka tembok ibarat. Lo' èkoca' abhâjâng ka Pangèran, abhâjâng ka Pangèran, sè Pangèran lo' enga' sakalè. Mulai takbir sampè' salam, lo' enga' ka Allah sama sakalè. Lo' sadar jhâ' abâ' tor-mator dâ' Allah. Lo' sadar jhâ' abâ' abhâktè bân nyembhâ dâ' Allah. Lo' sadar jhâ' abâ' adu'a bân mènta dâ' Pangèran. Lo' sadar jhâ' abâ' mamandhâp dâ' ka Allah. Lo' sadar jhâ' abâ' nyè-nganyè bân aleman dâ' Pangèran. Lo' sadar. Kaulâ Pangèran kabulâna panjhennengngan, kaulâ Pangèran pasèra sè nolong panjhennengngan mon bânnè ajunan. Nèka orèng abhâjâng, seharusnya. Dhâddhi, mon lo' enga' ka nèka sakalè, berarti lo' abhâjâng ka Allah, abhâjâng ka sèra, abhâjâng dâ' ka bhârâng sè palèng semma' è adâ'. Dhâddhi, mon sè palèng semma' tembok, gimana abhâjâng ka tembok? Maka Imam Ghazali, orèng sè lo' khoso' sama sakalè abhâjâng, adâ' bhidhâna bi' sè nyembhâ dâ' arca. Nèka sè maksod. Oke. Fil hadis, bân dâlem hadis, "ليس للعبد من صلاته إلا ما أقل منها." Tadâ' èkaandi' sèttong kabulâ dâri bhâjângnga orèng, dâri bhâjângnga kabulâ, kecuali bhârâng sè andi' akal pasèra orèng, منها dâri bhâjâng. Kèng mesti sadar. Dhâddhi mon, èngghi, nèka mangkana khilaf ulama neng takbir kènto. Èngghi, mon bâdâ orèng abhâjâng, pas ternyata khoso' neng sabâgiyân dâri bhâjâng. Napa ollè ghânjhârân? Zahir, sè palèng bânnya' èpondhut bi' ulama ollè. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala لا يضيع أجر المحسنين. Allah lo' mèlang dâ' ghânjhârân orèng sè mabhâghus. Dhâddhi mon khoso' saraka'at, bhâjâng pa' raka'at, kèng andi' ghânjhârân saraka'at tok. Mon bhâjâng pa' raka'at, khoso' du raka'at, berarti andi' ghânjhârân du raka'at. Mon ternyata mungkin selama bhâjâng, nyata khoso' neng napa, neng sojud malolo, mungkin andi' ghânjhârân sojud malolo. Laèn adâ' ghânjhârân, nèka sè maksod. Namong bâdâ ulama setengah mon la bâdâ sèttong lo' khoso', maka sadhâjâna padâ bi' rèken adâ' ghânjhârân. Essa bhâjângnga. Lo' osa kodho'en, mon ghenna' sarat rukun. Kèng paghi' bhâjângnga èpatao bi' Allah neng kiamat, kosong dâri ghânjhârân. Adâ' bâlâs, ya, apa jhâ' kakè sakèng coma lo' ètarèma bi' engko', karna bâ'na lo' khoso' sama sakalè. Nèka, lah nèka palèng nyarèng towadhâ orèng dâlem kakastan paghi' neng arè kèyamat. Abhâjâng adâ' ghânjhârân, apasa kèng adâ' ghânjhârân, azakat kèng adâ' ghânjhârân. Ètarèma zakat, lo' ghenna' sarat rukun, kèng korang khoso', korang himman, korang tandhes dâ' ka Allah. Sèttong korang tandhes dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè maksod. Oke. Namong bâdâ solusi sè palèng ghâmpang, kaulâ bi' sampèyan dâmma, pakon berjemaah. Lamon berjemaah kènto, napa polè ghi' bâdâ khoso'. Makè lo' khoso' sakalè. Bi' Allah ètarèma kabbhi. Lèbât rukun berjemaah. Dâri awal sampè' akhèr. Lo' kodhu ka masjid, lo' kodhu pan-bârâmpan orèng. Duwâ' palèng ghânèka. Kan duwâ'. Mangkana ulama bânnya', èngghi, dâri molaè ghi' bâlik, bhâjâng, apolowan taon lo' toman abhâjâng kadhibi'. Mostè nyarè bhâreng, kadhâng majâr ka orèng, kè' marè bhâjâng. Èngghi kaulâ marè, bhâjâr ka orèng, dâ' abhâjâng polè bi' engko'. Engko' ya lo' nèpo' jemaah. Maso' padâ sabâgiyân majhâdhi' bân bâkulâ è tèmor. Bânnya' molaè ghi' cèng-lancèng lo' toman. Kè Muhalli, Allah yarham. Èngghi. È para abi kèto sè, abana Kè Yaya. Molaè ghi' bâlik lo' toman. Èngghi, abhâjâng kadhibi'. Kadhâng bisa majâr dâ' ka orèng. Nyarè santrè, nyarè pokok mon teppa'. Èngghi. Nèka sè maksod. Èngghi. Jadi, ternyata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât berjemaah kènto, napa polè, makè pas masjid bi' imam lo' enga' sakalè. Jadi, Allah adâ' sè khoso' kabbhi. Tapi Allah ètarèma. Èngghi. Karena apa? Karena lèbât berjemaah pon ollè 27 lipat. Tong-sèttong aghânjhâr 27. Èngghi. Bân 27 orèng berjemaah kènto lo' bisa ècapo' bi' kaulâ bi' sampèyan makè abhâjâng kadhibi' sampè' 100 bhâjângan. Bâdâ orèng lo' abhâjâng 100 kalè kèng lo' berjemaah. Pakon rajâna sè berjemaah. Sè 27. Nèka sè maksod. Wa annal musalliya, èngghi bân, karena umum orèng berjemaah kènto, sè lao' lo' khoso', sè tengnga mostè bâdâ khoso'. Sè tengnga lo' khoso', è dâjâ mostè bâdâ khoso'. Èngghi imam kaloppaèn mostè neng saf è budi bâdâ sè enga'. Lagi tang ghântèna nèka. Mangkana dâri awal sampè' akhèr bi' Pangèran soro kan, la ghâbây khoso' kabbhi kowa bi' Allah. Dhâddhi tiap mennit, tiap detik mostè masa pas kaloppaèn kabbhi sè masjid. Èngghi mostè tong lo' khoso', tong enga'. Tong lo' enga', ghântè bi' tong polè sè enga'. Lah nèka tiap juz bhâjâng sè èlakonè bersama-sama secara berjemaah, mostè èssè khoso' kabbhi. Mon bânnè engko', èngghi tang kanan. Mon bânnè tang kanan, sè kananan polè. Mon bânnè sè kanan, èngghi sè kacèr. Mon bânnè sè adâ', èngghi sè budi. Mostè bâdâ khoso'. Dâri awal takbir sampè' salam, mostè bâdâ sè enga'. Tekka nèt samennèt èdhâng. Tekka tè' sadhetik èdhâng. Nèka rahasiana anapa sholat berjemaah mè' ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Wa annal musalliya qad yusalli sholata fala yuktabu lahu fiha sudusuha wala usyruha. Bân sampun orèng sè abhâjâng, wa annal musalliya, sampun orèng sè abhâjâng, qad yusalli, terkadang abhâjâng, as-sholata dâ' ka bhâjâng, fala yuktabu lahu, maka ta' ètorès lahu dâ' ka orèng, fiha è dâlem bhâjâng, sudusuha ponapa saparennemma. Wala usyruha bân ta' sapolona, saparsapolona. Maka saparsapolo lo' ollè ghânjhârân. Ya'ni annahu yuktabu lahu minhal qadrul ladzi kana fihi hadiran ma'allahi khasyi'an lahu. Ngarebbhâghi dhân kaulâ saongghuna kalakowan, ètorès lahu dâ' ka orèng minha dâri bhâjâng, al-qadru ponapa kadar, alladzi kang kadar sè bâdâ orèng fihi dâlem kadar, hadiran panèka hadir, ma'allahi sarta Allah, khasyi'an lahu, tor khoso' lahu dâ' ka Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng abhâjâng pa' raka'at, sè khoso' kèng ruku', Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim wa bihamdih. Kèng nèka tok sè khoso'. Mangkana kènè' ollè, berarti lo' sampè' saparpolo. Bhâjângnga samennit, nèka lo' sampè' samennit, nèng bârâmpa? Oke. Ètorès kèng coma, wa qad yaqillu dzalik wa qad yaktsuru bihasabil ghaflati wal intibah. Èngghi bân terkadang sakonè' ponapa ka'arwa tolèsan, èngghi ghânjhârân, bân terkadang bânnya' kalabân sakèrana kaloppa'an wal intibah bân kaènga'an. Èngghi. Loppa la ètolès, sè ènga' ètolès. Fal hadirul khasyi' fi jami'is sholati tuktabu lahu sholatuhu kulluha. Artinya orèng sè hadir, èngghi sè èlèng, sè sadar, nèka jhughân hadir. Èngghi sadar abâ' jhâ' ngeddhep dâ' ka Allah, jhâ' acabis dâ' ka Allah. Al-khasyi' sè khoso', èngghi al-hadir, atèna sè èlèng, sè sadar, al-khasyi' bhâdhânna sè khoso'. Nèka al-khasyi'. Napa bhidhâna al-hadir wal khasyi' kènto? Al-hadir atèna, al-khasyi' bhâdhânna, tot, jhât mèka. Tuma'ninah bân sakinah. Innamas shalah hiya tamaskunun wa sakinah, dhâbuna Kanjeng Nabi. Bhâjâng nèka tempat ketenangan. Buwâng kabbhi ruwet. Sè luar masjid, sè luar langghâr, sè luar sajâdâ, buwâng ghâllu kabbhi. Nèka sampèyan sala sèttong, èngghi, rahasiana mon terro ollè barokana nur bhâjâng. Bhârâng sè luar sajâdâ buwâng kabbhi. Ruwet sè ènga' napa bi' buwâng. Fokus dâ' ka Allah, ya Allah. Èngghi, fokus jhâ' engko' satèya ngadhep dâ' ka acabis bân alaksana'aghi parènta sebagai kabulâna Allah, sebagai makhluk Allah. Kewajiban sè engko' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari awal sampai akhir. Nah, bhâjâng sè model ka'dinto, maka bi' Allah bhâkal èghâbâyâ nur dâ' ka orèng ka'dinto. Nur neng dhunnya, nur neng kobhurân, nur neng kiamat, nur neng akhèrat. Bân sadhâjâ karowodan sè èpakalowar bi' sampèyan, teppa' bâdâ è masjid, sè bâ' lowar. Urusan binè, urusan tatangghâ, urusan bâ' lowar kabbhi, nèka bi' Allah mesti ètanganè. Barokana sampèyan sè ngaloppèn dâ' ka'dinto demi untuk ngadhep dâ' ka Allah, Allah lakè' sè bhâkal nanganè. Sampon sampèyan di luar masjid, maka sadhâjâ karowodan di luar masjid bhâkal ètanganè lèbât barokana sampèyan sè fokus di masjid. Nèka rahasiana. Oke. Sabâb orèng mon teppa' bhâjâng ka'dinto lakon teppa', dâri nèka la èbhurân bi' Allah sampè' malaèkat nyocop ka bibir. Bâdâ bhâkal orèng mon abhâjâng, mon khoso' bân teppa', malaèkat nyèyom ka bibir sabâdhân. Sampè' ka, oke. Mangkana soro asiwak mon sabellunna bhâjâng, malè ro' mabuk malaèkat. Oke, dhâddhi nèka sè maksod orèng ollè ghânjhârân. Ollè ghânjhârân kalèbârân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka 5 mennit bhâjâng dhuhur, 5 mennit bhâjâng asar, cè' poro. Pertahankan nèng 5 mennit bhâi. Oke, ghâllu'-ghâllu' bi' malaèkat, addhing-seddhing malaèkat, èsalamèn malaèkat, èsemmèn malaèkat, èkalèbârin Allah. 5 mennit bhâi, 5 mennit ka'dinto bhâkal dhâddhi urusan, ghântèna urusan sampèyan sè saarè samalem 24 jam. Mangkana bhâjâng èkoca' zakat waktu, kan? Waktu saarè samalem 24. Kèng mènta lèma', bâjâr zakat. Mon dhunnya bâdâ zakat, sanè bâjâr zakat dhunnya, maka dhunnya sè lo' èbâjârraghi dhâddhi barokah, kan? Tuhroh, kasoccèan kan iku. Dhâddhi mon bâdâ dhunnya wajib zakat, èkala' sakonè' neng saperpolon. Saparapat perpolon, sakonè'. Lem sajuta kala' èpakalowar neng 25.000. Lah, sakarana 100 berapa? 175 ka'dinto èpasoccè bi' Allah, èpabarokah bi' Allah. Nèka zakat lem bab dhunnya. Dan nèka jhughân zakat arè samalem, bhâjâng lèma' bâkto zakat. Allah kèng mènta neng 2 mennit bhâjâng sobbhu, mon dâpa' 2 mennit. Jâ-kajâ'aghin 2 mennit. Kèng paènga' ka Pangèran. Ghâbây mon pas nyata 5 mennit, ya. 5 mennit, 5 mennit, 5 mennit. Neng berapa? 25 mennit. Dâlem 24 jam, kèng mènta 25 mennit. Bhâkal bhâghus 24 jam. Sadhâjâ urusan ètanganè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ghafilu lahi fi jami'i sholati la yuktabu lahu syai'un minha. Sè orèng sè kaloppaèn Allahi, sè orèng sè kaloppaèn Allahi, sè padâ ma'nana kaloppaèn, oke. Al-ghafil nèka kaloppaèn dâri akal la, lo' nyambung. Allahi, anèka kaloppaèn dâri bhârâng laèn, luar, gangguan. Dhâddhi orèng loppa nèka duwâ', bâdâ loppa kèng lakar akal teppa'na blank, teppa'na keribu, teppa'na salèngka', ya, koca' ghafalah. Bâdâ lahi, lahi nèka kaloppaèn gara-gara bâdâ gangguan. Èngghi, bâdâ gangguan. Tapè abhâjâng, pas bâdâ na'-kana' kènè' amaèn. Nèka berarti kaloppaèn lo' fokus dâ' nèka. Nah, wallahi, al-ghafilu lahi fi jami'i sholati la yuktabu lahu syai'un minha. Ta' ètolès lahu kadhi orèng syai'un, pernah sesuatu minha dâri bhâjâng. Fajtahid ayyuhal musalli rahimakallah fil i'tidali wat tuma'ninati wal khushu'i wal khudu'i fis shalah. Maka usaha sampèyan, eh, orèng sè abhâjâng, rahimakallah, amin. Mandhâr ollè rahmat, mandhâr aparèng rahmat dâ' ka panjhennengngan bhâsana Allah. Tè-ngatè fil i'tidal, dâlem i'tidal, jhâ' des-tandhes. Èngghi, wat tuma'nina, bân tuma'nina, pateppa', wal khusyu', bân khusyu'. Èngghi, artèna bhâdhân kènto jhâ' ghuy-ghârâghuyân, nèka khusyu', wal khudu', bân andhâp, èngghi, parèngkes bhâdhân. Jhâ' tang-tattangan, jhâ' dang-saladhângan teppa'na bhâjâng. Parèngkes, èngghi, nèka khudu' fis shalat, dâlem bhâjâng. Wa asy'ir nafsaka annaka qa'imun baina yaday rabbik. Bân asy'ir, masadhâr sampèyan, nafsaka dâ' ka abâ'na sampèyan, annaka saongghuna sampèyan, qa'imun panèka manjheng, baina yaday rabbik, è ajunanna Pangèran sampèyan. Tunaji, ghi' tor-mator sampèyan dâ' ka Allah. Wa tatadabbar ma tatluhu min kalamihi ta'ala fi shalatik. Bân kèr-mèkkèr sampèyan dâ' ka bhârâng sè maos sampèyan dâ' ka bhârâng dâri dhâbuna Allah Ta'ala fi shalatik, è dâlem bhâjâng sampèyan. Oke, nas'alullah at-taufiq wal i'ana bi mannihi wa karamihi, amin. Nyo'on dân kaulâ kabbhi dâ' ka Allah at-taufiq, dâ' ka kellar, wal i'ana bân pertolongan, kalabân paparèng Allah wa karamihi bân lambhâng Allah, amin. Wa laqad balaghal khusyu' fi sholati bi rijalin minas salafis salihil arifin bi jalali qadrillahi, qadris sholati wal alimin bi azimi mauqi'iha minad dini mablaghan azima. Bân ongghu dâpa' ponapa khusyu' è dâlem bhâjâng. Bi rijalin minas salafis salih, kalabân pan-orèng lakè' dâri as-salaf, ulama salaf sè lambâ', as-salih sè bhâghus, al-arifina sè onèng kabbhi kalabân moljâna pangkaddhâ bhâjâng, wal alimina bân sè onèng bi 'idhami mauqi'iha, kalabân aghungnga posisina bhâjâng, mauqi' nèka, posisina bhâjâng minad din, dâri aghâma. Èngghi, aghâma kènto posisi bhâjâng nempatè neng tempat sè istimewa. Èngghi, mablaghan, dâpa' ka padâpa'an 'adhiman sè aghung. Lo' bisa, èngghi, lo' bisa, èngghi, lo' bisa èbâjângaghi. Jhâng-jhâng mustahil. Jhâ' sakèng adâ' orèng sè ariwayataghi, bân sè ariwayataghi kènto terjamin kajhujhur, kaulâ bisa panjheng-jheng moal. Mon ngèdhing carètana kosong ulama lambâ'. Nèka sè maksod. Èngghi. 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 Lambâ' sampè' Abdullah bin Zubair, sahabat. Èngghi. Teppa'èn pana sokona. Èngghi, dokter, èngghi, pas loka, èngghi, tinggal pana kènto, pas alap-lap. Dhâddhi panyakèt sè ajhâlân, naudzubillah. Zubair èdhâbuwâghi nèka mon lo' èketthok, kan bhâkal sampè' adâ', sampè' ka attas pokang. Nèka kodhu èketthok. Maka bi' dokter èanjurraghi, sampèyan kodhu ngènom napa? Mon lambâ', èngghi, semacam morfin, semacam, èngghi, napa? Candhu atabâ, èngghi, kecobung, napa sè untuk melopa. Maka pun sebab, ya. Ko' lo' rèna mon bâdâ bhârâng mamabuk sè maso' dâteng bhâdhân, meskipun èanjurraghi bi' aghâma. Dalam jalan pengobatan dan pengoperasian macam-macam. Tapè beliau mator, "Ketthokaghi tang soko teppa'na bhâjâng." Maka teppa'na atahiyat, èngghi, teppa'na atahiyat, teppa'na toju' atahiyat, nèka èkala' bi' dokter, pas èketthok saja. Sama sekali lo' adâ'. Baru assalamualaikum, assalamualaikum, baru kira sesakèng langsung kalènger. Nèka berarti sahabat dâri moljâna bhâjâng è dâlem abâng sampè' makalopaèn dâ' ka tolang sè èghârâjhi. Ya, jhâ' sakèng adâ' orèng sè ngallè tentang carèta ka'dinto, kaulâ bi' sampèyan sengaja lo' parcajâ. Oh, tapè nèka pon sè ariwayataghi ulama sè la kala terkenal bân jujur bân lo' kèra, èngghi, ngarang carèta. Nèka sè maksod. Kan bâdâ sè la kala, èngghi, sampè' imam, sampè' molar para ulama neng bhâjâng. Sampè' lo' ma'qul. Èngghi. Lambâ' Imam Auza'i toman rajina katamoyan tatangghâna binè'. Èngghi, san maso' ka dâlem, ternyata sajâdâna Imam Auza'i kènto bocca kabbhi. Maka èpanglo bi' tatangghâna, "Dâ' remma sampèyan, Nyaè? Lo' ajâgâ dâ' pottrana ghi' sampè' sajâdâna kèyaè nèka bocca kabbhi, sabâb tra-pottrana sampèyan sè nè'-kènè' akemmè." Èpongghun bi' nyaè, bi' rajina Imam Auza'i, "Wai haki. Adhu, nèser, Bang. Ajiyâ bânnè kemmèna tang ana' ajiyâ, aèng matana tang lakè ghi' bhuru madâ bhâjâng." Sampè' padâ bi' kemmèna kana' kènè'. Sampè' kaèn sajâdâna bocca padâ bi' kemmèna kana' kènè'. Aèng matana apa sè kalowar, teppa' bhâjâng. Nèka sè maksod, èngghi. Dhâddhi nèka bânnya' carèta kabudi bhâkal èterraghi sareng Syekh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè mangkèn bânnya' ca-kanca sè alajâr, itu persyaratannya harus sesuai. Kenapa hukum sesuai dengan bulan puasa? Sè pertama, sè nomor dua, masalah vaksin, polemik itu ampon bâdâ. Masalah vaksin, mulai aku bâdâ sè mulai aku. Kita dulu sekarang kan saja. Oke, jadi pertanyaan pertama masalah swab, karena banyak lakar persyaratan dalam sebuah perusahaan kelakuan waktu sebenarnya swab. Swab nèka sè congkè' sampè'. Oke, kadang posisi nang bab bulan Ramadan nang bisa batal, batal, batal. Jadi, ka'dinto orèng sè sampè' dâpa' maso' bhârâng, termasuk dâri muftiratis shaum, parkara-parkara sè batal dâ' ka pasa, maso' kahanan luar, dâ' ka lobang sè tembus ka dâlem. Lobang sè terros dâ' ka tembus ka dâlem neng bhâdhân kènto bâdâ ennem. Èngghi, kopèng, èlong, colo'. Èngghi, dhâsar sè ècèthak. Pas sè tello' è bâbâ, kamalowan duwâ' bân soso. Lobang soso. Jadi, bhârâng, kahanan luar sè maso' dâ' ka dâlem, dâlem lobang-lobang tersebut batal. Namong samangkèn napa èngghi sala batal wajib ngoto'è berarti. Namong samangkèn dâlem batal kènto, napa dusana tergantung situasi bân kondisi. Mola karena darurat kodhu èparèksa. Bân lo' bisa, èngghi, lo' bisa mundur polè, lo' kodhu èparèksa. Èngghi, sampèyan bisa jadi lo' haram, batal pasana kènto. Karena sudah terpaksa la maso' ke perusahaan, bân lo' bisa bâli polè, sampèyan mon abâli polè bisa risikona ka kabbhi bâdâ, bisa tangkep atau seumpama, atau berlepas kelakuan bân seterusnya. Ketika sampèyan la terros ikuti, kèng coma batal pasana. Istighfar dâ' ka Allah, jhâ' ngakan marè kènto, ngèker, wajib ngormat dâ' ka bulân. bulân Ramadan. Namong ngodo'in lagi. Jadi pagghun bhâtal puasa ka'dinto. Oke. Sè nomer dua, masalah ghânèka pagghun kontroversi. Oke. Namong secara sampè' samangkèn kaulâ cari informasi, adâ' negara-negara Islam ka'dinto sepakat ngollèyaghi kabbhi ghi'. Memang bâdâ sebagian sè ngollèyaghi dengan pertimbangan alasan banyak. Oke, meskipun ka'dinto bâdâ terbuat dari babi, dari kera, dan semacam. Bâdâ sè èghâbâyyaghi, contohaghi, èkoca' istihlak. Napa istihlak? Bârâng la tadâ' pon. Tapi ulama sering lambâ' neng kètab èsebbhuttaghi bâdâ ketthang ghâgghâr kebujâ. Ghâgghâr kebujâ, bâdhâng ketthang. Bâdhâng tèkos, tapè ta' adâ', dhâddhi bujâ kabbhi. Dâri abit atau kalabân proses napa bhâi, ternyata nèka mangkèn adâ'. Dâri tèkos anu la potè padâ bujâ kabbhi. Nèka banyak ulama nyocè'aghi. La bâdâ sè ngèyasaghi dâ' nèka vaksin. Istihlak. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi, èngghi ka'dinto napa bân istihlak la obâ bentuk. Barang mon la obâ bentuk, èngghi. Artèna bânnè dzati najis sè èangghuy. Semacam seumpamana samangkèn bâdâ bârâng najis, dhâghing tèkos. Èpanasè bi' sapan, paèka la uwâb. Bânnè bentuk najis. La uwâb ka'dinto dâri mangkèn. Hawa bân uwâb sè èhasèllaghi dâri bârâng najis ka'dinto. Èngghi hukum soccè. Bâdâ sè ngèyasè ka'dinto. Jadi pendapat sè ngollèyaghi para ulama banyak kiasan, banyak alasan dalam hukum. Namong pada akhirnya kaulâ bi' sapan la onèng, dâ'emma proses vaksin nèka dâ'emma. Napa padâ bi' ghellâ' sè èkoca' istihlak? Napa padâ bi' ghellâ' sè èkoca' obâ bentuk? Èngghi, la obâ bentuk, la ihala, èkoca' babul ihala. La obâ bentuk. Èngghi. Dhâddhi bârâng najis mon la obâ bentuk kadhâng soccè. Khomer. Asal najis, tapè san bentuk cokka. Èngghi. Nèka mungkin soccè. Mon Imam Syafi'i ketat. Pokok lo èghâbây manossa. Mazhab Hanafi lo anapa makè èghâlui. Khomer èberri'in napa, èberri'in pelepah, mazhab Hanafi ngollèyaghi. Èngghi. Khomer ka'dinto makè la èghâlui, ya makè la èberri'in napa. Kor la dhâddhi cokka lagi, baik lèbât kalakowan manossa sè èpaobâ cokka otabâ obâ dhibi', anèka pagghun soccè mon mazhab Hanafi. Tapè mazhab Syafi'i kodhu kalabân obâ, idza takhallalat binafsiha neng Safinah. Oke, jadi nèka pertimbangan hukum juga merujuk mangka kamman. Allahu a'lam. Oke, Majelis Ulama Indonesia neng ka'dinto neliti dâ' remma dâ' obat ka'dinto sehingga bisa ngollèyaghi. Oh, tanggung jawab bagi mereka. Sampèyan mon avaksin ya torè èngghi nèka bâdâ ka dasar hukum, silakan tanggung jawab sareng para ulama. Mereka pola la onèng dhibi'. Kèng kaulâ melihat dâri pan-bârâmpan kajian para ulama neng kontemporer neng dunia, neng Mesir, neng Yaman, nèka sebanyak èghâbây pertimbangan sareng ulama sè ngollèyaghi. Sè ngollèyaghi. Meskipun pada akhir kaulâ bi' sapan la onèng, vaksin sè neng Indonesia nèka enga' napa? Napa termasuk dâ' ka dalil ulama sè èsebbhut neng luar ka'dinto sè istihlak, napa sè ihala, napa sè darurat? Oh, mon darurat, lo kodhu istihlak, istihala. Mon darurat, orèng la kandhâ penyakit, adâ' tambâna polè, kecuali ka'dinto. Banyak dasar mon ka'dinto. Kecuali barang najis, adâ' polè. Untuk samangkèn lo ètemmo obat kecuali, secara ilmu kedokteran lo ètemmo kecuali barang najis. Nèka banyak ngollèyaghi. Tapi ulama banyak mengeluarkan dalil tentang ihala, istihlak, dan semacam. Allahu a'lam. Pada akhir kaulâ lo onèng, secara pribadi kaulâ dhibi' belum onèng, vaksin sè maso' di Indonesia ka'dinto maso' dâ' ka bab ka'imma sareng ulama fikih sè èollèyaghi. Tapè MUI ngarang ngollèyaghi, kan? Ngollèyaghi. Kan mon lakar-lakar sudah menjadi keniscayaan dalam sebuah perusahaan kalakowan panjhennengngan, èngghi tadâ' polè jhâlân kecuali naklid dâ' ka ulama sè ngollèyaghi. Dan pada akhirnya bânnè coma nèka, nèka juga perlu pertimbangan sebenarnya. Orèng mangkat ka Mekah, orèng haji, orèng alako. Bahkan bisa jadi mungkin ke depan orèng ghâbây KTP, orèng ghâbây KSK, dan aku vaksin. Nah, jadi mau tidak mau kaulâ bi' sampèyan dâ' remma polè. Oke, jadi secara umum ghi' pagghun kontroversi neng dunia ka'dinto. Bâdâ sè ngollèyaghi, bâdâ sè ngollèyaghi. Mon kaulâ pribadi mungkin ghi' bisa. Oke, tapè mon lo' bisa, apalah daya kaulâ bi' sampèyan kodhu naklid dâ' ka ulama sè ngollèyaghi. Apa polè Majelis Ulama Indonesia sudah mempertanggungjawabkan tentang hal itu. Allahu a'lam. Nèka sè maksud. Cukup.